Республикӑри электронлӑ тата кинодокументаци патшалӑх архивӗ ҫамрӑк куракана яланах тарават. Кӑҫалхипе вуннӑмӗш ҫул шкул ачисем социаллӑ реабилитаци центрӗнче вӗренекенсем валли «Ачасем валли хӗллехи юмах ырӑ кӑмӑллӑх» акци ирттерет. Республикӑри электронлӑ тата кинодокументаци патшалӑх архивӗ кунсерен 120-125 ача йышӑнать. Икшер сеанс иртет. Ачасем кунта кӑрлачӑн 13-мӗшӗнчен пуҫласа уйӑх вӗҫленичченех тӳлевсӗр юмах, халап курма килеҫҫӗ. Кашни ҫул кӑрлач уйӑхӗнче эпир чухӑн ҫемьере ҫуралнӑ ачасем валли благотворительный кинопоказсем ирттеретпӗр. Вӗсем валли эпир хатӗрлетпӗр интересный кинопрограммӑсем. Вӗсен хушшинче унта юмахсам, приключенческий киносем. Ҫавсене ачасем питӗ хастар пӑхаҫҫӗ. Тепӗр кӑмӑллӑ самант. Архивра вӑй хуракансем ҫамрӑк куракансене тутлӑ парнесемпе сӑйлаҫҫӗ. Паян та ырӑ ҫак йӑлана вӗсем пӑхӑнчӗҫ. Тутлӑ шоколада хулари Ленин район администрацийӗн ӗҫченӗсем пухса панӑ. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика.